Si anthu ali busy kuthamangathamangapo, sichoncho? Kuti muwanyamule mukasiyapo, inu simuona? Oho, muzichenjera nazo zimenezi, muzichenjera nazo. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Lero. Apa tabwera ndi video imene ikulongosola zimene a bishop ena amene ndi aku Chiradzulu, amenewa ndi Bishop Monsina Tamani. Iwowa amalongosola zinthu zambiri zokhuzana ndi mmene boma likuyendera komanso ndi zimene andale amapanga. Iwowatu ndi amodzi mwa mabishopu a Chikatolika amene tikuwaziwa bwino monga mmene takhala tikumvera m'mbuyomu kuti mabishopu makamaka pa nkhani zozuzula boma amakhala number 1 kwambiri. Nde tinamvanso pompano kuti Bishop Msusa anang'alulanso boma zosakhala masewera. Apa tabweranso ndi Bishop Monsina Tamani amene nawonso akung'alula mosakhala masewera. Nde tingokupemphani kuti mumve zimene iwowa ayankhula. Nde takhalani pompo pamene Bishop Tamani akulongosola zambiri. Si anthu ali busy kuthamangathamangapo, sichoncho? Kuti muwanyamule mukasiyapo, inu simuona? Oho, muzichenjera nazo zimenezi, muzichenjera nazo. Ndalama zake anthu namatenga kumakayendera watanyamula zinyawu, kupita nazo ku England, kupita nazo ku America, eti? Koma ndalama zake za ndani? Za ife nezo, ndiye magoliwo. Ndipo Mulungu amadana ndi ziti? Zopusa ngati zimene amadana nazo. Use the energy that you have in a productive chani way, osati kuchita cause violence. Ena zimangozungulira mangomanga anzanu muli phee kukacha, eti? Ati muli ndi mphamvu, ayi mutha zocheza atu, koma zona paja pa Red Sea paja pa Nyanja Yofiira eti akulira iyayi, koma Farao sakubwera ukule, eti? Nde inuyo mungokhala phe, kalembeseni voti uko, kungokhala phe, mbuzi zanu. Ah, ah. Ndimayesa voti yanuyo ndiye ndodo yanu yoti mumenyere kuti madzi, eti, alekane. Akamakusatiranibe nkukwapulaso, eti, kuti azipita siko zocheza ezo basi phe phe kumbwambwana, eti? Ndemulangika nokha, muonanso chifukwa muzaona kuti fasi muchitapo kanthu. Farao ndithu akusatirani ndipo aoloka nyanja akupezani. Zocheza koma zona, ndipo Farao alibe masewera, akuvutika, muonanso. Inu simunaone anthu sanayitanise anthu ena amene akudya nawo kuti azichita defend zopusa? Inu simunaone? Simunamve pa radio? Aha, nde anthu odya nawo anali kudandaula kuti mfumu imene ikachoka pamenepa nde kuti ife tathanso. Ndi amakhala kuombera m'manja zinthu zotani? Zopusa, zopepera. Ndiye zimene munaziona zija, anthu ena atu pansi pano ndi ozimisa nyenyezi, maziwa, eti? Faka zochita zawo zoyipa, eti? Ndi mukakhala opepera mungojoyina nawo mdima wake uti umene kumakhala ndi anthu omwewobe atazimisa chani. Choncho amene timasankha aja ntchito yake kunena kuti apite ntchito ya Mulungu iti imeneyo, kuti zimene Mulungu anakonza kuti padziko lapansi pano anthu asavutikepo, nawonso agwire ntchito imeneyi, pakhale governance yabwino, kuti zinthu zapansi pano zikhale zikugwiritsidwa ntchito moyenera, kuti anthu ake a Mulungu asamve kutani. Kamukumva apa? Kuti musochofikira dziko lonse lachani, osati chigawo chimodzi cha dziko lachani kapena dziko la Malawi kungokhala ndi chigawo chimodzi, iyayi, tonsefe. Zochezatu. Ndiye inuyo mukamagawa mitundu namagawa kuti iyayi, pano ndiye tifuna tigawe za fetereza 58% kupereka mbali imodzi, chigawo chimwe 58%, almost 60% wa fetereza chani chani, anthu akaike m'mindamo, mukuyika basi kupereka chigawo chimodzi, pamene kuno ku south kuno, eti, ndi ku central population ndiyo pafupi chimodzimodzi. Then mukatenga 42% kuti akhale yogawana anthu akumwera kuno ndi anthu akuti akumpoto. Inu muli ndi chilungamo inuyo? Ah, ndithu Mulungu tikunda pano akuoneni. Zocheza ati Mulungu amaona chani? Zonse. Ndimusanene kuti ah, inza boma osamanenapo kuti chani. Ndimasa anthu ndi a Mulungu kodi? Ndimasa anthu ndi a Mulungu? Iwe wemwe sukuyankhula, ndimasa ndiwe wachani? Ndiye mpingo tuma wake amapita pati ponseponse, chifukwa Mulungu simungamuyikire malire. Basi, simwamva? Ah, basi, uthenga wa lero nduti umenewo. Mmene motu ndi mmene alongosolera a Bishop Tamani. Iwo amwamva mmene mwakuchita kuyankhula ndi kumagwiritsa ntchito Zichewa zonena kuti Mulungu amadana ndi zopusa. Mukamakhala kuti anthu akukugwiritsani ntchito zosakhala bwino, kukuyuzani mwachidule, nde amenewa atamani akuthirani mawu, athira mawu anthu amene timatengeka ndi anthu andale mu nthawi imene akutifuna kuti tiapase voti. Ndi uwu ndi uthenga wopita kwa munthu wina aliyense posatengera chipani, kuti azitsogoleri amene tizisankhawo, tisankhe azitsogoleri onena kuti atithandiza, osati tizingokopeka chifukwa chonena kuti atibweresera zinthu. Inuyo mutha kumakumbukira kuti anthu amene munasankhawo, kodi muzizifunsa mafunso kuti atipangira chani, ndipo mu 5 years imene akhalayi apanga chani? Nanga panopa akamabwera ndi zinthu zina zotinyengerera, ifeyo tikopeke pa zinthu ngati zimenezo? Ndi mafunso ena amene munthu wanzeru amayenera kumazifunsa. Nde timakupemphani kunena kuti ngati mukungotipeza kumene malo ano, panga subscribe channel chimenechi ndi kupanga like komanso share, komanso osayiwala kupanga turn on notification bell kuti ma videos ngati amenewa asamakuphonyeni. Kufikiranso nthawi ina, tingoti mwakoma nonse, zikomo. Kuti azipita siko zocheza ezo basi, pe pe kumbwambwana eti, ndemulangika nokha muonanso zomwe muzaona kuti fasi muchitapo kanthu. Farao ndithu akusatirani ndipo awoloka nyanja akupezani. Zocheza koma zona, ndipo Farao alibe masewera, akumuvutika muonanso. Inu simunaone anthu sanayitanise anthu ena amene akudya nawo kuti azichita defend zopusa? Inu simunaone? Simunamve pa radio? Aha, nde anthu odya nawo anali kudandaula kuti mfumu imene ikachoka pamenepa, ndekuti ife tathaso. Ndi amakhala kuombera m'manja zinthu zotani, zopusa, zopepera. Ndiye zimene munaziona zija, anthu ena atu pasi pano ndi ozimisa nyenyezi, maziwa eti, faka zochita zawo zoyipa eti. Ndi mukakhala opepera, mungojoyina nawo mdima wake uti umene kumakhala ndi anthu omweobe atazimisa chani. Choncho amene timasankhaja, ntchito yake kunena kuti apite ntchito ya Mulungu iti imeneyo, kuti zimene Mulungu anakonza kuti padziko lapansi pano anthu asavutikepo, nawonso agwire ntchito imeneyi, pakhale governance yabwino, kuti zinthu zapansi pano zikhale zikugwiritsidwa ntchito moyenera, kuti anthu ake a Mulungu asamve kutani. Kamukumva apa kuti musochofikira dziko lonse lachani, osati chigawo chimodzi cha dziko lachani kapena dziko la Malawi kungokhala ndi chigawo chimodzi, iyayi, tonsefe. Zochezatu. Ndiye inuyo mukamagawa mitundu namagawa kuti iyayi, pano ndiye tifuna tigawe za fetereza 58% kupereka mbali imodzi, chigawo chimwe 58%, almost 60% wa fetereza chani chanu, anthu akaike m'mindamo, mukuyika basi kupereka chigawo chimodzi, pamene kuno ku south kuno eti ndi ku central population ndiyo pafupi chimodzimodzi. Then mukatenga 42% kuti akhale ogawana anthu akumwera kuno ndi anthu akuti akumpoto. Inu muli ndi chilungamo inuyo? Ah, ndithu Mulungu tikunda pano akuoneni. Zocheza ati Mulungu amaona chani zonse. Ndimusaene kuti ah, inza boma osamanenapo kuti chani. Ndimasa anthu ndi a Mulungu kodi? Ndimasa anthu ndi a Mulungu? Iwe wemwe sukuyankhula, ndimasa ndiwe wachani? Ndiye mpingo tuma wake amapita pati ponseponse, chifukwa Mulungu simungamuyikire malire. Basi, simwamva? Ah, basi, uthenga wa lero nduti umenewo.